Lungdam hang ei, Topa na kum thak sungin ah hong mapi ngiat ta hen o, vekpi in ah tu kik ni. Lungdam ei, tuni in ah thuzaksaknate hi zongin ah, teci pannate, Topa min phatnate, piakkhiatnate, biakpiaknate, tuate khempeuh Topa na ama kiang panin ah hong pai ahi. Thupha namkim hong pia cih ciang bek hi loin ah, 2026 sung tawntung Topa a lungdamsak nuntakna tawh Topa na hong makaih ngiat ta hen. Amen. Tua leh, lawmte nong suah theih nang khat in ah hisak hen la maw. Okay. In ah, gunkuang tawh khualzin hi ding. Ahih kei leh gunkuang tawh khualzin hi dingin, i gunkuang hong vang leh, ahih kei leh gunkuang tawh nga beng zelzel khat hi ding. Ci ni. Na gunkuang a vang hi leh, a vang om leh, na gunkuang ah a vang om leh, bang i hih masa tam? A tui suakkhia masa zaw ding maw? A vang hu masa ding? Okay. Tui suakkhia masa ding ci teng khut lam. Okay, a vang hu masa ding ci teng khut lam. Okay. Gunkuang tum leh kei hong tum mai ning. Ka innkuanpihte in zong lim bawl khol lo ahih teh si mai ning ahi ci teh. Okay, tua bel om lo maw. Okay, bang hangin ah hih a tui suahkhiat thupi sam napi in bang dingah a vang huk ding thupi zaw? A tui a bang cih nang? A lut nawn loh nading maw? A tui a lut nawn loh nading. A tui lut nawn lo ding i deih leh a vang bang ci ding? Hu masa ding. A vang hu lo in ah a tui bek suak khiakhia leh bang ci ding? A vang bang ci ding? Hong lut kik veve ding. Tua leh i tutphah tungah namsia om leh, a namsia pen gawpek khat tawh dawtdawt ding maw, koi ci ding? A thahna namsia za bang ci ding? Namsia za hi ding maw, namsia thah za? Namsia thah za maw? Namsia thah za bang ci ding? Buak ding, sung ding. Tua ahih kei leh bang ci veve ding ta? Om veve ding. Okay, koi masa zaw? Dena gunkuang ahih leh a tui suahkhiat masa zaw maw, a vang? A vang huk ding. Okay. Tua leh singkung ci ni. Bang gah lim i sa pen a le? Singkung i gah. Hai. Hai a ci teng khut lam. Okay, lengmaw. Okay. Bang gah om lai? Ci ni. Tua leh hih takah koi masa zaw ding? A gah maw, a zung? A gah hoih i deih leh a gah maw, a zung? A zung. Okay. Tua leh a gah hoih nangin ci-in ah zi khawng panin ah a gah lei in ah va bulh kei leng sawt a kimang dia? Kimang lo. Ei lamah Christmas bawl takte bang om ai ta? Tak om in tete bang ci ai ta? A tak gah khawng bang kicisak ai ta? A gah lo hang bang kici? Kihen kei ve maw? Tua leh tukum i thubulphuh leh hih bang kisai lai zang ci thei nai ve aw maw? Siam in kum thak khawng a cih takte bang ci, a year of blessing, thupha ngah kum, daupai kum, tate bang, na lamdang muh kum, bang khoi lai ta, nopsak zawk kum, tate bang, matut kum. Ci-a nang bang dinga Pasian lungdamsak ding ci dihdih na hiam? Ahih kei leh no pawlpi in bang dia tua Pasian lungdamsak ding khawng ngaihsun no a ko, tukum pen thupha ngah kum na ci ve ung e, cidam kum ci ve ung e, gualzawh kum ci ve ung e, na lamdang muh kum ci ve ung e, hong ci leh bang ci ding na ua le? Thei kha nge, siapan a ut ut phengtel ve aw, Lai Siangtho sim a, koi tak hiam ci-a phen a, ahi ci kawk ziau hi na ci lo ding. Bang ci danin i dawng tam guai ci ding aw guai. Tun lim ning lak khin. Topa lungkim masa leh i lunggulhna dangte aman hong pia ding hi. Na se lua ei, Topa'n thupha hong pia hen aw. Tua leh thupha cih khawng, na lamdang cih khawng, gualzawhna cih khawng, daupaina, cidamna cihte a zung maw a gah? A mawng maw? Tua dawnkhialna teng lian na phiat dih uh online. Khat vei lai. Cidamna, gualzawhna maw, na lamdang cihte a zung maw, a gah? A gah, tua na khau uh online ah. Khutbetna tawh kipsak ni. Sia, pawlpi mite, a nasia lo mahmah hi, tua pen online ah te na ngai uh hiam cih kong test na uh hi, Topan thupha hong pia hen aw. In, tua hangin ah mi a tamzaw in ah a gah lamah kipai e. A gah lamten bang ci? Tukum bang thupha ka ngah ding hiam? Bang ka ngah thei ding hiam? Bang na lamdang ka mu ding hiam cih lam mu. Ahi hang ei a pen tua na hi lo. Bang hi se hiam cih leh a zungpi tawh. Amen. He, a zungpi tawh ka kizopna a man naknak leh tua teng pai ding hi cih tua series tawh a paito hi hang cih maw. Tua hangin ah kum thak zan nitak in ah bang ai ta? Thungen veve. Bang ai ta, thungen veve mi bangzah? Nam nih, mate. Thungen veve i ngimna kibang lo, tate bang? Khat vei lai. Thungen veve i ngimna kibang lo, tate bang? I ngah kibang lo. Tua laitaka i Lai Siangtho et pen bang hiam cih leh James a lian 4 a neu 3 maw. James a lian 4 a neu 3 ah bang ci hiam cih leh, Pasian kiangah na ngetsun uh ciangin zong note nopsak nading bek mah bang ci, ngen na hih manun na ngaihsutna uh man lo ahih manin a ngah lo na hi uh hi ci. Mate, James i laikhak a ngah pawlpite pen bang ci hiam cih leh, amau hih takah note nopsak nading ngen ci leng, amau a zung masak maw, a gah masak? A gah masak a ngah lo hi zen ahi ve. Ahi hang ei pawlpite in bang masak? A zung masak hi se maw. Tua hanga Kumpite Masa a lian 3 sungah bang na ci? Solomon kiangah Pasian in na deih bangbang hong ngen in a cih takte aman bang na ci? Na mite, mate, na mite ka makaih zawh nadingin na nasempa hi ngiat ahi ve. Na mite, tuate amah le amah bang ci? Na nasempa. Cia cia, a zung tawh kinak zop lo mahmah cianga tua Solomon thungetna in Topa lungdamsak hi. A Hebru ah bang ci hiam cih leh, Topa muhna ah Solomon thungetna pen hoih hi. Tua hanga bang ci, ama nget pen bang, na mite ka makaih zawh nang pilna hong pia in. Topa lungdam lua cia bang ci, pilna hong pia ning. Tua khitte hih banga a zungpi tawh kizom, a gah bek muh theih thupha bek hi zenzen lo a, a zungpi tawh kizom Solomon aw, nang pen bang hong pia ning ci hiam cih leh, midang tawh a kibang vet lo ding, nang pilna tuam deuh ding. Tate bang ci, nong nget loh hauhna le minthanna zong kong piak beh ding hi. Solomon in tuate a ngen ngen hi a, ngen lo, ahi hang a zung aman na nak puah mahmah. Pasian tawh kizopna a zung na nak puah mahmah ih cianga gah cih taka gah liahliah hi ta. Tua hangin ah nungkum sawna i thubulphuh pen kua mitsuan ding? Jesu mitsuan ding. A zung maw a gah? A zung ahi ve, Jesu mitsuan ci khit nungsang maw, a Jesu a bulpi ahi a guai. Amen. Tua hi ciah Jesu mitsuan ih cianga bang ci, en i buainate mitsuan nawn lo, Topa sua kalsuanna. Tua khite nungkum 2025 i bulphuh bang hi leuleu? Khazih lungsim puakzia. A zung maw a gah? A zung, ka laisai. Dagete na ci uh guai, a pil le a pil mai tutkhopte nuam e na ci uh khat ve. High five dih nei guai. Hih pen a thupi mahmah, pawlkhat in ong dong khat hi, min pe thupha ngah kum, daupai kum ci, tua pen bang, tuate ciangciang pen ei buai dih lo, a hang bang, Pasian in i kisap lamtak thei lua kisa a, Solomon in a zungpi khualna tawh, a zungpi khualna tawh a nuntak takte bang ci, Pasian in ah a nget loh thupha tampi na pia, a nget tawm mahmah a ngah bang ci, tam cih taka tam, a tawpna bang ci aman, a gah bek hong muh takte bang ci, a zung hong lem nolh loh takte na khempeuh a mawk napi hong ci ahih manin, tuni in ah en 2026 ah koi masak zaw ding, a gah maw a zung? Khatvei lai, a gah maw a zung? A zung. Khut beng Topa pahtawi ziahziah nei guai. Tua leh tu kum a i thubulphuh sim ni in ah, tangthu ci ni maw, Lai Siangtho pan tangthu nih khawng en ni in, tua takte thungetna lamah pai ni. Simkhawm ni. Thudang khempeuh sangin lungdamsak ding ngaihsutpi-in a kinei ahi hi. A zung maw a gah? A zung. A pilten a gah, gah theih nangin a gah khawng pen zutzut zaw ding maw, a zung puah zaw ding? A zung puah zaw, a gah en dingin nang gah lo bangci heihai ni a ci zaw ding maw, ahih kei leh a zung puah ding, a zung puah ding. Simkhawm ni, tua ahih manin khat, nih, thum. Tua ahih manin hih lai inn ah a ki-om ahi a, hua lai vantungah a ki-om ahi zongin, thudang khempeuh sangin Topa lungdamsak ding ngaihsutpi-in a kinei ahi hi. Bang hang hiam cihleh Khrist mai-ah thusitna a thuak dingin eite khempeuh a kilak ding ihi a, leitung i pumpi in i om lai-in i gamtatna tawh kizui-in eite tawh a kituak ciatin a sia ahi a, a pha ahi zongin i ngah ciat ding ihi hi. Amen. Tua leh sawltak Paul in ah a zung na focus maw, a gah na focus? A zung. Ahi ve maw? Tulaitakin ah a kideih mahmah la sung ahi zongin ah, thu ahi zongin ah, a kideih vangvang pen a kisap leh bangci, ni le kha zong bangci, a khawlsak thei Pasian hi ci mate. Tukum in ah 2026 in ah zong Topa in na lamdang sem ding cih i lamen hi. Simkhawm ni. Tua ciangin Topa in Israel mite tungah Amor mite a piak ni-in Joshua in Topa tungah thu ngen a, amah in Israel mite muhna ah, ni aw, Gibeon ah, kha aw, Aijalon kuamah khawlcip in a ci hi. Aman bang thu pia hi ta? Ni tawh, kha tawh, leitung bup thu a pia hi ta hi ve. Tua leh tulaitakah kumpite i khak hon ding le ni le kha khawl ding ahi zong, leitung khawl ding ahi zong, koi haksa zaw ding? Ni le kha tabau ahi ve. Tua nangawn pen bang na ci? Pasian in thupha na pia in ah, ni dingcip in ah kha a khawl hi. Sim lai ni. Tua ciangin, tua ciangin hih minamte in a galte uh a zawh khit uh matengin ni dingcip in kha a khawl hi. Sim lai ni. Hih thute Joshua laibu sungah kigelh hi. Vankim lai-ah ni khawlin ni khat bup bang tumsuk lo hi. Tua hun ma hitaleh, tua hun khit hitaleh, Topa in mi khat thu a ngaih tua ni bang nidang om lo hi. Bang hang hiam cihleh Topa in Israel mite adingin a dosak hi. Amen. Na gete kia cin, a kisap leh ni le kha zong, kisap leh ni le kha zong a khawlsak thei, a khawlsak thei. Vantung le leitung a bawlpa, vantung le leitung a bawlpa, a lianpen Pasian, a lianpen Pasian, a bia ihi hi. A bia ihi hi. Amah lungkim nak leh, amah lungkim nak leh, vaiteng lemlel ding hi. Vaiteng lemlel ding hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hi hang maw. Ina hih takah bangci, ni khat bup bang bangci ta, ni tum lo hi mawk hi. Tua ni a humsel bang a om leh kipan thei ding uh hia? Kipan thei lo ding mawk ahi ve, ni tum nai kei den ke, humsel la tel lai uh ni den ke ding maw, kipan thei nai lo hi mawk ahi ciangah. Tua ni a zan hak ding om leh bangci dei ta, hak thei lo ding maw, ni khat bup a bangci mawk a ci ding mate. Buai cih taka buai ding ta maw. In, bang a cihnopna. Hih na lamdang pen mi kim in deih mahmah hi ve. Tua leh hih na lamdang ni kha aksi khawl a, leitung bup khawl a, Pasian in a thunget nang pia cih pen a zung maw, a gah? Na lamdang pen a zung maw, a gah? A gah. Bang hanga a gah? Thupi ei maw? Mi tampi takin a dong leng, aw Topa, Joshua bangin ah ka thunget nang dawngin hong pia in ci tak ahi ve. Ahi hang hih ni le kha khawl zah dinga a gah pen bang hun a hong kipan hiam cih leh gamlak vakna hong kipan a. Tua gamlak vakna ah thukan sawmte le mipi a tamzawte khempeuh in a up zawh loh laitak, amau ut thu bek, kei thu tawh, this is America, this is my right, kei thu, kei thu, kei lungkimna, kei deihna, ci-a a cih ziahziah laitaka Tua ma kum 40 lai phial a, tua a zung amau tui na buakbuak hi na. Tua a zungah lung in a nek loh nangin amau bang tawh maw, ei lam hi leh bang ai ta, mi awza ci di maw, mi awza, tua hi teh putatsi, tua khit teh tui buakna kum 40 sung a neih khit tak uh ciangin ni le kha a khawl ahi a. Tuni-in ah ei nuntakna sungah hih Pasian i na lamdang a delh dingte hi kei a, Jesu Khazih Topa a zungpi tawh na kizop nak leh na lamdang in nang zui ding na hi zaw hi. Damna nang zui ding na hi zaw hi. Hoihna nang zui ding hi zaw hi. Tua thusim tuni-in ah en ding hi a. Simkhawm dih ni. Hih pen tua ma ni le kha a khawl ma, a galte a zawh ma, midangten a lau kelkel laitakah amau upna tawh bang na ci hiam? Deihtakin ah simkhawm ziahziah dei guai, a ngaihkhia penpen in maw. Tutung pen bang hiam cih leh 2026 pen a zungpi tawh na kizop naknak ahih leh Jeremiah sungah bang ci hiam cih leh Topa a muang mite pen tui omna gei-a kisuan singkung tawh kibang a, nisa kihta lo hi. Late khat mah tawh kibang pian. Tua khit teh bang ci, guah zuk loh kumin zong patau lo hi ci mawk e. Amen. Nainganzi hoih loh kumin ah zong patau lo. Sipuazi hoih loh kumin ah zong bang ci, patau lo. A hang bang, amau a zungpi. Tua leh hih a zungpi koi ci hiam? Simkhawm ni, khat, nih, thum. Gamvante lakah a kihel Nun tapa Joshua le Jefune tapa Kaleb-te in a puan uh balkekin Israel mihonte khempeuh tungah, a van dingin kote ka va painasa uh leitang a hoih mahmah ahi hi. Eite tungah Topa a lungkim le bawngnawi le khuaizu tui bangin a luanna hih leitangah eite hong paipih in, eite tungah tua leitang nong pia ding hi. Amen. Tua leh Joshua le Kaleb i thubulphuh le ei thubulphuh a kibang hia guai? Kibang hi zen ahi ve. Tua ciangah ei zong tuni-in ah 2026 pen Topa i ompih kum cih ciang bek hi lo-in ah Topa tawh kizop kum ahih manin ah, hih takah amau bang na thupisak uh ei ta? Na lamdang na thupisak maw? Thupha na thupisak maw? Hauhna na thupisak maw? Bang na thupisak pen? Eite tungah Topa bang ci, a lungkim le a lungdam le. Amen. Tua pana amau a zung limtakin ah na hahsiang uh ahih manin a gah pen bangzah dongah a gah? Jericho kulhpi Mosi hun lai-a kila zo lo pen bang ci, Jericho kulhpi bang ci, hong kicim ta hi ve. Kua khang kicim ta? Joshua khang kicim ta. Tua ahih manin 2026 Topa lungkim ding sun tawh zan tawh ngaihsunin gamtat kampauna sepkhiatna kei a ding hi masa lo, kei nopsakna hi masa lo, Topa a dingin ah pawlpi sungah mate piakkhiatna, sepkhiatna, innsung mahmah nangawn ah zong nunga i gen New Year nitaka ki-ap nading nam kua i gen, maikal a gen lai ning tua pen. Tua sungah Topa a lungdam diam cih na ngaihsut tawntunga tua tawh na kalsuan nak leh tuni-in ah ni le kha a khawlsak Pasian, nang Pasian hong hi ding a, Jericho kulhpi a cimsak Pasian, na ma a kha khempeuh hong cimsak ding Pasian in ah tuni-in ah na hong sem ta ding a, tua hi leh i nuntakna sungah en koi bangin a kalsuan ding? Jordan gun kantanna kua hun ahi ta? Joshua hun ahi ta. Jericho kulhpi a cip pen kua hun? Joshua hun. Bang tawh kipan? Eite tungah Topa a lungkim leh a lungdam leh hi mawk ei. Topa a lungdam leh, Topa a lungdam nak leh na lamdang khempeuh a piang thei hi. Hauhna kisam na hiam? Hauhna zong ken Solomon bangin Topa nangma na ka sep nading, ka piakkhiat nading. Amen. He, cidamna na deih hiam? Topa mite huh nuam ing, pawlpi sungah kihel nuam ing, volunteer sem nuam ing, mite ading thupha suak nuam ing, Topan a kisam cidamna hong pia ding hi. Topan pilna hong pia ding hi. Topan a zawhzawhna teng pia ding hi. Tua hi leh na lamdang masa maw? Topa lungdam ding masa zaw? Topa lungdam ding masa zaw. Topa Jesu le Paul en pak ni. Topa Jesu i nuntakna sua tampi takin a gen ding hi. Pasian tapa hi ven. Ahi hang mi bangin hong pian takte bang ci? Ama i ngimna bulpi sim dah, ni sim dih ni maw. Topa Jesu i ngimna bulpi. Khat, nih, thum. Kei a hong sawlpa lungkimna bang bekin gamta tawntung ka hih manin, amah in kei guak hong nusia loin hong ompih tawntung hi, a ci hi. 30na. Tua bangin Jesu in thu a gen ciangin mi tampi in amah a um uh hi. Topa Jesu bang ci ta? Kei zong Pasian tapa in ka ut ut in gamtang a ci hia? Ci lo, kua lungkim nang ci ta? Kei hong sawlpa. Amah sawlpa pen bang ai ta? Pasian a lungdam nanga amah gamta aih cia bang ci? Kuan ompih ci mawk ai ta? Pasian in ompih tawntung hi ci zen ai ve. I tel diam? Pasian tapa nangawn in ah Topa ompihna, Pasian ompihna i ngah nangin ah aman ei hong lak ai ve. Tuni Topa ompihna ci kideih den kei maw? I zang kei a guai. Nang ompihna mah thupi pen ci. Ahi hanga bang ci? Ama lungkim nading hi dek suai lo bang ci? I mawhmawh hang Topa dong hi lel, Topa dong ompih hi. Tua khi tawh kingah lo. Topa ompihna pen a gah hi a. Amen. A zungpi pen Pasian, kei lungdam nang hi zaw lo. Tua hanga Topa Jesu in bang ci ta? Kei hong zui nuam peuhmah bang ci ta? A lungkim bangbangin zui hen, hoih a sak bang takin zui hen, ei nopsak bang tak hi hen a ci hia? Bang ci tektek ai ta? Ama deihna, ama pumpi kinialin, amen. A opposite lian ai ve. A kilehbulh lian tuhuna kigen tawh. Tuhuna kigen den bang ci? Nang deih bangbang Topan pia ding hi. Ai Topa Jesu in bang ci? Kei nong zuih nop leh. Tua ahih manin ah a zung i puah ding takte bang hi ding hiam? A gei-a lopate i bawng kul ta ding hi. Tua ahih leh a zung hoih lo nangin ah tuni-in ah bang teng bawtkhia ding. Tua ahih leh Topa Jesu i ngimna bulpi ban pen bang ai ta? Kei a hong sawlpa lungkimna. Tua ahih leh tuni-in ah ei le bang American dream tawh pai hiam? Pasian in thupha hong pia semsem, amah it semsemte hiam? Ahih kei leh US i tun zawh sawt semsem, tua Pasian i cih zong cih khawng a i lungsim a om leh Solomon bangin leitung nuntakna a mawk napi cih hun tung thei ding hi. Tulaitakin ah Epstein file ci-in ah a minthang mahmah na om a. Tua pa zong hau, ulian teng tawh kithei. Ahi hang lungkimna taktak na zong, na zong, na zong in ah mu lo bek tham lo in ah a tawpna bang ci? Thong sungah sihna tawh kizom hi. Tuni-in ah American dream a pai lo ding hang a, God's dream, Pasian i dream a pai ding hi a, khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hi a, tuni a kipan. American dream na pai leh Epstein hauh cih taka hau hi. Ulian teng Clinton tawh kithei hi, tulaitaka Pu Trump tawh kithei hi, a dang tawh kithei hi. Lungkimna om hia? Om lo hi. Tuni nuntakna sungah tua en ding hi hang. Topa Jesu ngimna bulpi pen kei hong sawlpa, sawltak Paul i ngimna bulpi khatvei sim lai ni, khat, nih, thum. Tua ahih manin hih lai inn ah a ki-om ahi a, hua lai vantung ah a ki-om ahi zongin, thudang khempeuh sangin Topa lungdamsak ding ngaihsutpi-in a kinei ahi hi. Amen. Tua leh laisak takte bang ci? Meiphualpi sung nangawn ah Topa in ah a ompih kua teng ai ta? Shadrach, Meshach, Abednego. Meiphualpi sungah a om takte amau a ki-ap tawm maw, ahih kei leh Topa in hong honkhia thei hi, hong honkhia kei zongin ah ci-a Topa tungah cihtak ding a khensat uh teh na lamdang in a zui. A khensat khit tak uh teh na lamdang in a zungpi tawh a kizop khit takte na lamdang in a zui. Tua leh Daniel, humpite a kam a humsak Daniel. Mate, Topa in ah Daniel a ding a humsak ahi ve. Ahi hang humpi thong sungah thungen san maw? Hi lo. Hi lo, a zungpi tawh na kizom den hi. Nidang in ah hih electric meite a tawm mahmah lai ci ni maw? Meiset tawh kihon lai in ah ei lamah Tedim bang hi leh nai bangzah tang ai ta, nitak? Nai 6 ciang. Hi lo e, nitak nai bangzah pan? Khuamial pan maw, khuamial pan ni zingsang dong maw, khuamial pan ci. Tua pen tangthu khat om e maw. A man hiam bel thei lo, a kiphuak hiam bel thei lo. Khuaneu pana khat zong va pai in ah, a et leh tua i mitite na thei uh hia guai? I meetingte va en in, en en in ah, thupi sa kei dan ahi ve in ah. Hihte ken zong ka lei thei diam cin, sai a va lei. Meeting tawh, hihte tawh ken zong in ah cin. A khua tun tak ciang a, thuah kei in ah, veng a mi sam kei, Tedim ka pai leh, khuapi sungah hihte na tang zihziah hi. En un, khuamial ciang tang ding hi, hi zen. Tuni pen meilah zong vak kul lo, fayawngdai zong vak kul lo, lalcin zong vak kul lo, laltin zong vak kul lo. Ngak kei uh. A yang, a kha lo hih di ve, hih di ve ciang a. A zan thapai hong a tang hia? Tang lo, a hang bang? Ha? A datkhau a kimu thei liamluam teng om napi in bang tawh kizom lo. A zung pia hi, meiset, a hiak guai. Lamzang lam ka kim a meiset. Ai mah hi mah hiam, Lamzang lam ka kim a hiam na. Ka inn uh tawh tua zah kigamla ci khong om nu cin a. In, tua na om lo ahih manin ah buaina om hi. Tua ahih manin tuni in ah i thu tua teng khum ni in ah. Joshua i ni le kha a khawlna mi tampi in deih hi. A yang Joshua i ni le kha a khawlna na lamdang pen, na lamdang tawh kipan lo a, bang tawh kipan? Bang tawh kipan? Pasian a lungkim leh cih tawh na kipan hi. Daniel i nuntakna sungah bang ci, bang tawh na kipan? Khukdin ngiungeu a Topa tawh a kihona. Amen. Thungetna tawh na kipan hi. Pentecost ni-a na lamdang pen, Kha Siangtho biakpiakna pen tua tawh na kipan lo a, bang tawh na kipan? Mi thungen ngeungeu 120te tawh na kipan hi. Tuni in ah a zung, tuni in ah Topa lungdamsak ding, hanciam ding. Bang hang a hanciam ding? Van gikpi a hanciam hi lo. Itna tawh hanciamna hi ta hi. Amen. Van gik a hanciam hi lo, bang ahi ta? Itna tawh hanciamna ahi ve. Tun, ci ni, den a Nu Siam Boih bangin ah teci pang ahi ve maw? Pa Sang ta in ah Kawlgam ciah leh bangzah bang bei de ta? Dollar tul tampi ahi ve. Va ciah, hih ciah leng hamsa mahmah geigai laitak a va ciah ahi ve. Hanciam ahi ve. Ang tua hanciamna pen Pa Sang ta in ah bang ci, van gik a na mu loin bang ci, ong tun tak uh teh Topa hoih hi, ka lungdam lua. Tua ahih manin ah Jesu na it zahzah in, Topa na it zahzah in ah ama lungdam nang na sep pen thukham a ciah kikna hi zenzen lo a, Pasian itna na lahna hi. Tua hi teh tuni in ah biakinn ah na kikhopna zong pen, kikhawm kei leng upaten phone set kha leh cia na launa hi lo a, Topa na itna hi. Amen. Mah na piakkhiatna zong pen bang hiam cih leh Topa itna tawh na piakkhiat hi a, Topa na lungdamsak masak nak ahih leh a dang na lamdangin hong zui ding ta hi. Damna in hong zui ding hi ta hi. A tawpna hi tawh khum ni. Paul i nuntakna sungah na lamdang tampi piang ahi ve. Gul in tu in bang ci ta? Si lo bek tham lo a, bangmah ci lo ci lai ve guai. Bangmah ci lo. Ei pen gul in hong tu cih gen lo. Zan a khualum, tuni khuadam leh na si pah hi pah hi maw? Allergy hi pah lian. Tua leh gul in tu, gul gilo penten tu in bangmah ci lo cihna na lamdang hi a, na lamdang. Tua khit teh cina tampi kipaipih in bang ci, dam maw dam lo? Dam ahi ve. Tua khit teh bang ci, a man lopi a thong a kikhia in ah, zan a zin ling ziahziah in ah, a innpi cim lo in bang bek kilakhia? A kol bek kilakhia. Tua leh tua a kol kilakkhiatnate, zinlinnate, cina damnate, a zung maw, a gah? A gah ahi ve. Ama i a zung taktak bang? Thudang khempeuh sang Topa lungdamsak ding na ci a, thong sungah zong na phun loin Topa na phat hi. Na lamdang a piante a phat hi lo maw? Na lamdang a pian ma Topa lungdamsak ding. Tuni in ah 2026 sungah Topa lungdamsak ding thupisak pen ding hi a. A hang bang? Hih hun bek hi lo, vantung nangawn ah a kimang ding hi a. Sawmna tawh khum ni. Bang hang hiam cih leh Khrist mai-ah maw? Hih pan sim lai ni, thudang khempeuh sang maw tawp dong. Thudang khempeuh sangin Topa lungdamsak ding ngaihsutpi in a kinei ahi hi. Bang hang hiam cih leh Khrist mai-ah thusinna a thuak dingin eite khempeuh a kilak ding i hi a, leitung i pumpi in i om lai-in i gamtatna tawh kizui-in eite tawh a kituak ciatin a sia ahi a, a pha ahi zongin i ngah ciat ding i hi hi. Amen. Hih pen vantung dong a kikhom ding ahi, leitung bek a ding hi lo maw? Sumkhol dan tuamtuam om in ah, a masa penpen pen LSSC maw, nungah thang vangvang, Tulsa hia guai. Sum ding thei gegu, hih pen bei ding hi cih thei gegu bang ai ta. Ka met man lai khak leh cia a koih pak. A sum tamzaw i mawk ai maw? Tua leh tua dante i sum neih khempeuh invest kici in ah, yen ni miuh nan muh, va khol leng pil hong kici ding maw, hai hong kici ding? Hai. Nihna pen cryptocurrency ci ni maw? Hoih pen hoih mahmah napi in bang ci ei ta? Kimet thei bang ci ei ta? Kisum thei ve. Ahi hang i 401(k) te pawl LSSC ang kikholsak hia? Kholsak lo ve, kholsak le bang ci ding? Tol ta ding. Cryptocurrency le bang ci ei ta? Shiba te pawl bang ci ei ta? Hong khan veva laitak a lei khate bang ci? A lei khate a sum hi zaw hi ve, a khan veva laitak a hia guai. A khan veva laitak a en lei. A kiamte zuak. A hia guai, i inn payment ding hamsa sa pah e maw? Tua hi ciangah cryptocurrency a koih leng, i sum neih teng koih leng, pil hong kici ding maw, pil lo hong kici ding? Pil lo. Tua hangah 401(k) te koi a kikhol ai ta? Shiba a kikhol hia? Kikhol lo. Koi a kikhol? S&P 500 i cih, hih US gama company a hat pen 500 kipawlna a kikhol e. Tua leh tua nam thum teng lakah koi sau kimang pen, a thumna pen sau kimang pen. Tun kong gen ding pen tua hi lo. Pasian i stock a khol in. Amen. Pasian i stock a khol ding hangah, tua Pasian i stock a khol ding pen bang ai ta? Topa lungdamsak ding ngaihsutpi na neih nak leh bang ci hiam cih leh, hih leitung pumpi a om lai-a gamtatna tawh kizui-in maw, bang ci ai ta? Eite tawh kituak ciat bang ci? A sia hi a bang ci? A pha ahi zong. Tua hi ciah vantung i tun takten, nuai Topa ko US ah ka om lai vua maw, ka bill piak ding uh bek ngaihsun kha in Topa din na kihel kha kei ung a ci hi lo ding. Tua hun tak ciangin hoih mahmah hi, a citak ka tanu ka tapa aw kei tawh nuamsa khawm ni cih kammal za ding hanga, tua Pasian stock a na khol a ahih nak leh na hun, na ngaihsutna, na sum na pai, na neihsate tuninah i pawlpi ah nidanga i pauan zah nih zah thum inah pauan ding hi hang. Tua pen vantung bek hi lo inah leitungah zong a ki-at dih ta. Tua S&P 500 ahi zong a tuamtuamte pen bangci, a sum na khangkhang bek hi lo in bangci ta, dividend cinah kum khatah a piak uh zong pawlkhat om thei lai. Tua leh tua mah banginah a pi ding pen vantungah ngah ding cina, leitungah zong dena na lamdang i cihte pawl a ke ngah ding, damna ngah ding, hauhna ngah ding, daupaina ngah ding, makihonna ngah ding. Tua man tuninah Topa lungdamsak ding ngaihsutpi dih cih pen a beipak ahi LSSC a kholte hi lo. Khang thei kiam thei Shiba-te hi lo. S&P 500 leitunga kimang hi napi in tua zong kiam thei lai. Pasian stock ah a khol ahi Joshua bangin Topa lungkim nak leh cih stock ah na khol nuam hiam? Topa Jesu banginah ka Pa lungkim nang bekinah gamta ning na ci hiam? Ahih kei leh sawltak Paul mah banginah Topa lungkim nak leh cih stock ah i khol ding hiam? I vekpi in dingto ni. Worship team te hong pai unla, la amau i hoihsak mahmah khat. Tuni a thulu pen bang ai ta? Koi masa zaw ding, a gah maw bang, a zung mate. A gah i khol le pen, a gah hi le pen sawt kimang lo a, a zung ahih nak nak leh Pasian i stock a kiam ngei lo ding stock a tuninah i khol nak leh nang a dinginah damna, nang a dinginah lungnopna, nang a dinginah vantung dong a kimang ahih manin tuni Topa na, Topa lungdamsak tawntung zo dinginah thupha hong pia henla, na lamdangin zui ding hi ta hi. Hih na hih nak leh bangci ding, Ni le kha aksite nangawn a bangci a khawlsak thei Pasian i stock a khol dih zen na hi ve. Amen. Thongkongte a kihongsak thei. Tua khit tak ciangin a bangci, hih Jericho kulhpite a cimsak thei Pasian i stock ah tuni-in ah bangzah in khol nuam? Amen. Hehpihna tawh zui le thudang khempeuh sangin Topa lungdamsak ding thupisak pen le i tupna lian pen ahi hi. Khut beng Topa pa, Topa, tuni-in ah lungsim tawng a mu Pasian in ka zungpi uh ahi nangmah tawh kizopna hong puahpha ngiat ta in. Aw, hehpihna tawh hotkhiatna ngahin nangma honpa in ka san khit zawh nungin Topa ngiat in ah a koih dingin tuni-in ah thupha hong pia ngiat ta in. Tua bek tham lo-in ah America hong tun Pasian na min kong phat uh hi. America ka tun tak uh ciangin American dream tawh kalsuan hi loin God's dream, God's plan, Pasian i geelna tawh kalsuan in thupha hong pia ngiat ta in. Tuni-in ah Topa nangmah hong lungdamsak ning. Aw, Topa hih in ah Pasian tanu tapa hi khin ka hih manin Joshua bangin Topa lungkim nak leh ci-in ah zong masa. Solomon bangin Topa na mite ading ci-in ah kei nangma nasemnu nasempa ci-in ah ki-apte Topa tuni-in ah lunggulh khempeuh tawh inn lam zuansak ta in. A nget loh nangawn uh hauhna damna thupha in nungzuih ta hen. Gualzawhna in nungzuih ta hen. Tua bek tham lo-in ah tuni-in ah, aw, Paul uh bangin ah thongkiat laitakin Topa lungdamsak ding ngaihsutpi in nei ahih manin ah thongkongte a honsak, aw, kolte a kitatsak Pasian in zongsatna hoih lo kol khempeuh tuni-in tatkhia ta hen. Aw, lungsim hoih lo khempeuh Jesu min tawh beimang ta hen. Zongsatna hoih lo ne le lo khempeuh Jesu min tawh beimang ta hen. Nangmah sungah nopsakna zongsatna hoih tawh hong laihsak ngiat ta in. Aw, Topa lungdam ung, hih pan ka kikhen tak uh ciangin 2026 a kipatna Sunday hi mah bangin tuni-in ah natna satna le vai tuamtuam tawh kikhawm zo lo khempeuh tungah zong nangma kiang pan lungnopna le, aw, a om omna uh ah Topa a kisap uh damna, daupaina, nangma sungah zungthuk khakna le Topa lungdamsakna tawh kalsuan ta uh hen. Tuni-in ah Topa cidamin hong kikhawm thei mimal kim khempeuh, zingciang khualzin dingte ahi zongin, nasem dingte ahi zongin, inn nupite, inn papite, nungak tangvalte, naupang ka vekpi un ah nangmah hong lungdamsak tanu tapa hong hisak ngiat ta in. Aw, a cih ni khempeuh a khel thei Pasian in zumvai neite, nasepna, innkuan vai, aw, mavan khempeuh ah daupaina, matutnate hong pia a, Topa lungdamsakte hih bangin thupha kipia hi ci-in Joshua thu a kigen mah bangin tuni-in ah, aw, hong kikhawm mimal kim khempeuh le pawlpi mite thu nangmah hoihna thu kigen ta hen. Topa Jesu min tawh lungdam ko-in thu ngen kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, Happy New Year. Topa in a thupha hong pia ta hen.